kang tumi kilo lama hamu esu pemanyilik anyo nakila ka indo asama ngalati yung asama tayo na iya bangke tapi karajo tak ado iyo nananape bojo kawan sama pemain ay umpamo baru adi lagi abadamin lade jengmo camila licin oh camila jatuh mantang niate sadang apa ini lalu ojo ganti oh ya ampun tolong selimuti jauh aja karena kita ladekan pulau dapat nak Arjuna orang pariwanamu oleh tolong sambung oleh sasudariku ladena ranca ajo lagu ladena sero ladena lagu lasian tagudo lagu udin korea bacano bodoh mumbajo telepon mano nantu anak yo bapo mano namudo kota do anak bapatia do saja sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mano ko inyo di mano bana tampiknya tunyo ko indah paham di hati kita jalan sama kabar tambarimu tak kamu kimbiawa kabar anak buayo tak kamu kimabi kabar anak rusuh tak kamu tumbuh tanduk di kudo ada pun raso dengan pareso ada pun raso dengan maraso bapo bananda cincin di jari bapo mana angge jawab bagara cincin karena dek jari bagara tubuh ada sifat mani ko yo ojona amna sabananya diri tentu kanyalan akan dilalui tentu kalawi kaki toran lagi kubak kulit lek laisi supaya dah dapat bejo nak kawi Allah lah duduk di atas kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah oh di situ pula Abu Jaya berdiri baparanya Muhammad taman Arabi kok kalah Muhammad di paparan tadi nagari Makkah lah dimakan api kok mana Muhammad anggotola suci anggoto oh sabu lagi kasih dan pandangan di masa kini udah lomba-lomba menyerahkan anak apa yang masih sekolah biar ke SD biar ke madrasah biar ke pesantren walau ke PGA diberi biaya lah juta-juta ko sawala tagadai ko parat lah tajua ruk di anak kamanya di sajana mendapat karaju keluar SK itu harapan mudo joya setengah parangai anak basikola pulang sekolah inyo demapa disuruh puaso parinyola disuruh sembahyang itu nama lehwana alasan kabundo saratu joya katape kawan inyo demapa sekironyo anak alapa imalala jakiro raun o kalau buat ponta sekali kangalau indah kana nawate ojo dano bawa ona pali waco bana kawater bum kasingkara katan jo mutiara madu kasihan dengan asmara kalau begitu anak basikola alamat sekolah kapata di tangga alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK keluar bunyi SK nyu tangu tangiak kini apun ka direse apun ka dipanja apun ka digawe ina adona gata hanyo na tinggal cengareja bagi baik bang ini ketinggalan ini kemenyanyi oh pikiri mana
Antaro nyoga
itulah pengajian di kami lah de baru dari sinar lah de pagi yo nasi sekarang nengko nilai sudaro nilai kari prakandu opare karo nyawa nilai tahu di sambua honna pepi domana ore pandana santo di angin lah de bati yo di ombak lah de basa buang sokan putusan nyoba saya meladi nazaza onna jangan kadi surah kalil itu nalla misal namanya ataduka putusan ekaran bola itu mulai pikir olehmu oleh sebuah hati oleh seorang akanku mana apa dengarlah di nafsamu iyo pakatlah di apa iyo dengarlah di rasamu itu nalla lelo untuk indonesia kaji hodi lagi nanyatu sabana la nyodiri na kantu la de narinyo la ilaha illallah yo kalau la nakibado aku di mahala de nyompe oh jangan nalla lupo nilayaku limala hanana jogala dikato lade ayan kati lade menjadi singajo itu lade nane kasa kuli lade bagionyo bauri lade batulang badaku lade balimbo hati lade badanto odi pandang lade barupo bado lade hakikat oleh mai samado kuli mahlada ilaha oh jangan lade lalenga itu tubuh ayam lade sabita ya itu lade rohani oh nyawa lade yang nila oleh dan apa kuli badagi lade badara lade baure batulang lade sabua iyo indah lebara pula de bajan tu lade bahati pandang nala jomato nyo ini otak pedita ngajo telingo ini malaikat suci semua terdali panamu Muhammad lahir batini ayat sabita mago katantu iyo ditari dengan alemu
Muhammad ai si uju Muhammad ai namo nyogati Pula misal ganti nasaka iyo ulang ka guru ay ulang ka guru Hai tamala sora iaranya to nyawa dengan kulima Dia itu tulima La ilaha illallah keputusan paham keputusan paham Allah masa Allah mai santo sopalangkan aja dia ngia batio parahu batulah Langkah salangkah Hujan dan takana oh dia puasa buan nene ai pintu tak buka Panantilah suko datanglah galangan nyawa melayang serupo tak buka Atamu jo Tuhan Atamu jo Tuhan jo lazab dan banyak Suko kampuang yang enak soal pengajian Sakian dibuka oh sekian dahulu di kami berdua Sisi terbarapi Kami ko namanya Allah ko jale Allah ko jale Allah ko nyatu Bana dimungko basamu ajo iramanalamu oi ko namunyo Nakana nyobana Happy nonton basamu iyo si bungo tanyo nene namo judulnya Sinar barapi la pandai pula ko ayah ludu adimu kola tahu irama nostalgia tahun 80 Begitu nyobana samanja dulunya Deki sana lamo Tak bayang-bayang tu iyo dema alu begini Delane sudah nandelah nato iyo de pertama malam nan dingin manusia yo kata lingo Nah sampai nani nande katulang Kini nani lade asoyo ini ding salia yo si penonton Tiga indah nan sabarapo banyak yo denan pulang dari yo padonan disiko Kelainan tinggal ada kini sabana nan tarih saja kalau nan singke sore izin nyola balik ke rumah de bini yo Lalu nande bagalun di rumah tangguh masyang-masyangnya Ibana iyo denan tinggal banyak yo puno nan leno Banyak nandi nan latih lah banyak abana nande tabedo macam liat nani yo desila wek labaran suanan jo kuli imato Mandangan la sila wa tapi nan
cak deka palu Ijalnya ke dalam ladenyo surau lakan lantai bananan basandanya. Aduh yo pulo yo nan mangal luang di sampia mambu yo angku limu. Di dalam mampu wede aku limu ne oli samping lama niti ajo. Nanti katokan iyo ayau tulis sampia alilir malelejo. Tetapi nan nindak doa apa nan nindak menjadi doa apa. Iyo namun masih lawat kata tak dilanjutkan juga. Pasal nambana dini dalam mati, pasal bana dini dalam dado. Oh mano rekan kami, Nai samune tukang nala cuy itu. yaitu Mister Pana Aduna. Orang baila de banamu. Pipa tangan niyo orang mina. Kanda donan ni nyula de mangato. Nang sekali iyo de batamu. Mencari nani une raso-raso. Kodo kali kita batamu. Mencari yo sana nala saudara. Latih gopal yang kita masih lawan. Kapitang yo tanyo yo de batanyo. Pakaian tukang de curito. Di mana na kita nambah sila wate tanyo batanyo nan tatap ado. Iyo dosa dosa nak baik ko kasalah darimu. Maalum nan ni ula de nyo kito de sari yo sari nan de baso. Jarang batamu oleh sarupo iko kini mai tula malah kailonyo hai ko pertanyaan iyo naik katibo dari sinar barat iko namonyo. Idagana de kambana di mungkona de basamo kaniko melatanyo kadosana nan katibo. Hai para karo tubuh nanai kami tanyo ampe dulu luar ini di pareso. Hai kuli nanjo daging, hai urek nanjo tulangnya. Odi tata itu kini yo kami tanyo kuli isa balum kuli ayah poda udunyo poda kyo sa balum badak yang aku bulo. Desana balum ure, aku pulo da ulunya. Tulasa balum tulang, aku pulo da ulunya. Hei, Apa sifat Tuhan nan terjali di sana. Tolonglah jawab iyo sasudaiku. nah kami danganan lade basamo-samo. Api asangene asalai samparono. Ibia sikit asalai de bajaso. Biar maguno untuk kita samonyo. Asa badaceh baraso ajinomoto. Ini pasang tanyo, jo irama maibo, jo irama nasadia, hei irama denalamu, Jo irama nostalgia iko de namonyo Tommy je pisanan punyo kopalno sinar barapi kamana jubo pulo. ingin aku menangis saat ku terpaku mengenakan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia bagai ku tak pernah tahu cantik raut wajah nenekku aduhai mak neti. Hari-hari berlalu, bagai
arti. Kini kami sadari sinar baratina sedang merantau di malam kini. Kini kami sadari itu surat tanan bujang hari kapuaso indak babini. Ini sabana manusia nang hati. Mungkin ingin baca puaja gunung Singgalang, jo gunung Marapi. Lah sampai katulang kini dirasoi. Itu jo irama opok memang vokal si Tommy. Yagi hanyobana di mungkonan iorami. Oleh kanda lana pe muda saraton lana pe mudi. Opanya kapalo dape kawan nana tukang tonge. Kilo lama hambo esu pemanjile. Anyoda kila ka Indo asam mangalati yung nasakan tayo na iapangke. Tapi karajo tak ado iyo nanadape. Bojo kawan ne kawan sama pemain. Ay umpamo baru adi lagi abadamin. Ilola de jengmo camila nalicin. Oh camila jatuh Awak ne mancibi. oh nei mantang niate sadang abad ini. Lalu oh de ganti-ganti. Nauni musim tahun berganti. Dari karena hidup kamati. Lalu tahun berganti. Tadi karena hidup kemati. Iya kami papasan cukup lebih. Dan ditiru pemanjir Karambi samantang la tinggi dia teh karambi barado semua satu dolan si ya nyong kai ikunyo ata tahu dali apa gadili ya hello mucho manci piakan ngana taru esale mo mahili. Mananya kawan de kawan nana tukang tongi. Suko mahambo, suko mandile. Hanya ada kila tak Indo asam mangalatiyo asaman tayo nani apangke. Oke tapi karajono tak ado iyo nandape. Bojo kawan de kawan sama pemain. Oke hai umpamo baru dibari iyo laba cincin. Ilola ne bayang nang kandua camin licin. Camila jatuh tapaso inyola mancipin. Camila jatuh ade awak inilah mancigi. Itu jo irama mina. Kami baru Memang irama terbaru. dari kami malam nangko. Onan sari obat mula de tukang curito. Dari sinar lade barapi di dengan labaritonyo. Opini de tuku iyo tambanyo. Irama minang jon cakra punyo pokalnyo. Sinar barapi na pandai puno. Iyo sarita dana. Onde kini lah di dana. Mungkola basamu. Odi bari mana kandanan tuwo. Pasanang hati lah di dalam dado. Oi mande kandu tolonglah denai de ulamo neter sakalo tagadai aku Hadi balik onde piti indah sampai lai dan pagawai eska tagadai ini bini de ilo maminta carai. hati dan ibu. Iyo de maning ngaraso mangana anak oh kata ni ayo aduh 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 ayo ayah gandu al tentu anak kasanang Lagi isu bapak kakak urang. onde aku lagi isu bapak kamu sang di daerahmu mangana anak oi tinggal join du aku awila ko apa makan
kami nande bado. Sagalunan ni wai desa kete indak nanya dia apa-apa. Ala kami bari denyo kandak di mungkone sidang nande basamu. Kini ko ado pulo nanta kanan ambo tundo pulo dari siko. Kini ira mane opo pulo na kami bari di malanangko. Biayo nak ganti nan menjadi iyo lokomotifnya. Kini nandila ara abana. Iyo enak samanya lero. Irama iyo lainyo opo papado masuk kini nangko. Karena nanda ini rama opok memang salah jujur de bahelo. Ilai sabana nante pe puler ngetok de pulu di zaman nangko. Apa kala denyo itu memang yo sudah delanya ko. Elena kami de bari bana di mungkune sidang nande basamu. Ocubo iyo ay malabari nak jangan bunyinya de bajelo. Elena irama la de minang iyo gasapatan na jodo. Memang yo karano namandang kini raminang yo kasamonyo. Emo kale tu bala de salmon yo kan jadi la de jo. Oti bari sapatah jodoh irama minang nan ma ibu-ibu. Asitu salmon nampunyo karajo. Tapi dek kami mak datua oe balai nasi gonyeno. Jo tapi iyo nanyo dulang. Jo tapi adulang mak datua oe kan kami coba. Laden tutu si kayu jati denoki cando si ulanago. Bisi di dalam hati adik tak mungkin onde kasar rupu melangoi jodi ambo. Pak Jorongo si padi ampun nampak urang sisiakan jiko tak campur malangoi urang kiraikan. Sabi jamu diulu tahun orang laka dirangkiong tinggi pilihan orang onde kanduangoe nan mangantangi
kiraikan. Oh ya ampun, tolong selimuti. Oh ya ingin maulah dan tabang biar nak taruang pemaoi jauh Biar nak tabuang mak datua oi jauh. itu jo irama Tuan Salmo. Ena sedih mana ibu ibu. Apa macam-macam irama di mari tu buat nanyo tamanyo jo Tuan Salmon punya pokalnya walau Tuan Salmon alaman yang ko namun albumnya sarajui bailo Kami bari di mungko basamu, pasanang hati di dalam dado. Jota piadulang mama oi, jogel yang kapalo. Joi tu bana kakami cubo. Dilai pandai baminya air Licinyu tampak de orang Ala takadi Okadi nangko kopia oi Kodi sabu buru di badan, pasang laki di hati kudu. Baik joringan mada tua oi, bahe nuju hari ke hari nan batanggongkan. Kodilie nasimnya badan Mio basilawa iko karajo Osa tiap malam Maka suata baba kiro galang Bandindang kacau tarali gading Tarali nyogading Opo diraya kasinar wara pinangko Siang tak sanang malam bajago Dula timbago kopak jorongo Bagu guaju Di Malaka mungkin Orang foto tua mambiak jadi sumando Mungkin kamarando badan sampai tua Badan sepentul Lada coba pekusui Musim pabilo Keselesainya Pandang selesai Marilah sando Lalu buat dikaru Orang panjalu Pandang selesai Bola dikaru alai kurang panjalo. Kalau dirancang namu panjang Namu ayo padilu jilo
daripada itu Eko malah garah-garah untuk lena laki-laki tapi usah dibawa pulang usah masuk akan ke hati negara kami panyudahan di malam kini kampung Buci Jo Sumani rami de anak koto ilalang laki takwi jo bini nak sampai sudah mendengar silawat nulang Maaf.